Maya, ako rin tinanawan na kami ng Maya. Saan ang maawat ni Nanay Catalina ti kella at apan nakatay ti 23 ti tawen ng anak na ni Christine Dagdagan. Kalpasan a binagkong daytoy ti 33 ti tawen na lalaki a sospek iti uneg ti pagtaenganday ti barangay Pagsanahan Norte iti ili ti Badok. Basar ken ni Nanay Catalina, matmaturog ni Christine ken ti maysa ti tawen na baruna iti kwartuda, idinta sinerek ida ti sospek ken adda igyem na daytoy nga imuko nga isumetten ti inusar na panang bagkong ken ni Christine ti namindwa daras. Anan dagi jay sugat na ma? Susukin, rusok ka no, sir. Rusok na. Ken dati inusar nga kutsilyo dati suspect ma'am naggapuan na. Nagkaput ako siya namin, sir. Napan na nagtangad-tangad ti sa nakita no. Nagserekan na ma'am. Diya likod niya ko siya namin, sir. Dahil ito latin na ilak ko, di rumuwi ko sa tadiya ti nagrawara nga minon, sir. Insigida naglibas ti suspect ngem nasarakan met laing daytoy babaen ti tulong digiti sumagmaman o residente. Nangyagmet digiti karubat ti panagpapaarayat ni Christine. Tinulungan da daytoy ang maitaray ti balay pagagasan ngem naideklaran a dead on arrival. At adapay ti panagladingit ang rik na ti pamilya ti biktima idi madiskubre da masikog daytoy bayat ti panakabalsamar ti bagina. Sa masikog pa yung magayam, sir. O pa nga bulang magayam. Makabulan yung masikog. O pa nga bulang ka rin sa sikog mo. Amu tayo ba dati suspect ma'am? Amam mo, sir, tatagad to yung Umay dito yung ma'am. umumay, sir, ta magmagnadtan yung mapanagkalat ti si daon na tapusawan, sir. Basar ti investigasyon ti pulisya, maipagrup nga da iti problema na ti panagpanpanunot ti sospek. Numan saan da paya kinumpirmaran ti motibo ti krimen, patsyen ti pamilya ken digiti karuba ni Christine nga adda ti sexual motive na daytoy. Kunada sumagmamanong aminen a daras nga adda iti nabiktima na babae ken dati anay balod pay daytoyen. Impatangken met ti sospek aga pulaeng ti kinabartek na no apay ana ubra na tinakamames sa krimen. Nangalaan mo rin sir mo ko. Yung na pala sir, Balay ka? So idikwan idisiprek kan nakita nga matmatulog so na sir? yun sir, Sir kadwa na sa kaman matulog. di na sir. Idikwan at si Maro na kasamang sir. Sa mudahin sir, Kasan sir paki-istoryan man. Nakariin so na. maturog di sir. Matulog tapos Yung pag-hindi, sino na sir, kanya sir. nga hangin baban so na sir. Ano sir, So matulog mo nga binagsol mo. Matulog so na binagsol mo sir. nakaringi din sir. Nakarinig. Yun sir. Tapos abi nga binagsol mo sir. Lubat kami sir, ludahin sir. Kuna ti pulisya, sumangot ti suspect ti reklamo a murder. Saan met ang mapakawan ni Nanay Catalina ken ti pamilya na tinaramid na. Ikisda ket hustisya. Kaya ako ko mga maibaalod ni nga itong palpabiyag ko man, sir. Ta ako nangarumrumwari. Mapakawan nyo ka di ma'am no. Nang ko mapakawan, sir, ta permitiri na dahil ti balasang ko, sir. Ag problema ti pamilya ni Christine ti gastusen ti panakaidulin na kang runaan na takunada ang marigrigat dalaeng. Para kaliti mangayat at tumulong, kontaken laing ti mobile number 0997-510-0324. Kabayatan na naigat met ti kampanya ti pulisya iti laban da mainaig ti violence against women kang runaanen ita a Women's Month. Mark Magdirila, Balitang Solid North.